Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. I iha edisaun ohin ita sei ko'alia asuntu, hanesan ita-boot sira akompaña katak, ikus-ikus ne'e problema prátika asédiu seksuál hahú buras iha rai-laran. I liuliu iha servisu fatin, iha espasu públiku, inklui mós iha instituisaun akadémika, ne'ebé ita-boot sira karik akompaña, kazu ne'e daudaun ne'e buras hela, i virál hela mós, liuhusi informasaun ne'ebé publika iha média nasionál sira. No oinsá maka husi parte organizasaun feto ninia reasaun, sira-nia perspetiva, sira-nia komentáriu kona-ba asuntu ida-ne'e, i marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, diretora interina Casa Vida. Bondia, mana Alzira Pereira, bem-vindo. Ya. I hanesan ita hatene katak kazu asédiu seksuál durante ne'e akontese be barak loos, i liuliu iha servisu fatin i dala barak mós ema seidauk iha koñesimentu kona-ba prátika asédiu seksuál ida-ne'e. Maibé molok ita atu tama ba ida-ne'e, ha'u hakarak husu de'it husi parte Casa Vida nia perspetiva ba iha prátika asédiu seksuál ne'e ne'e oinsá? Nu'udar parte Casa Vida, nu'udar organizasaun ida ne'ebé maka fó protesaun ba feto ho labarik, ami-nia perspetiva ba iha asuntu ne'ebé maka agora daudaun virál ka akontese ne'ebé maka agora daudaun virál loos, ida-ne'e hanesan hahalok ida ne'ebé maka imorál, ne'ebé hahalok ne'ebé maka la di'ak, ne'ebé maka oknum sira halo hasoru ba ita-nia maluk feto sira. Sin. Ita-boot sira ninia be husi parte Casa Vida rasik haree asuntu ida-ne'e ne'e oinsá, liuliu kona-ba asédiu seksuál ne'e. Tanba ita hatene katak asédiu seksuál ne'e nia hanesan mós parte ida husi violénsia bazeia ba jéneru. Violénsia bazeia ba jéneru ida-ne'e mós hanesan krime públiku ida. Iha ka lae husi parte Casa Vida iha polítika ida halo sensibilizasaun kona-ba saida maka asédiu seksuál ne'e, no hahalok ne'ebé hola parte iha prátika asédiu seksuál mak oinsá? Hahalok ami nu'udar hanesan Casa Vida la konkorda ne'e ba hahalok ne'ebé maka akontese, i sensibilizasaun ne'ebé maka ami nu'udar Casa Vida halo, tanba inklui ami mós organizasaun ne'ebé feto ho labarik, i ne'ebé maka ami halo, ami kontinua hanesan luta ne'e, i hamutuk ho ami-nia parseiru sira atu ko'alia kona-ba lei ba iha parte asédiu seksuál ninian. Iha be prátika asaun konkreta ne'ebé durante ne'e Casa Vida halo tiha ona kona-ba halo prevensaun, sensibilizasaun ba iha ita-nia, karik ba iha komunidade ou ba iha grupu alvu sira ne'ebé sai vítima husi prátika ida-ne'e rasik ka oinsá, ita-boot sira durante ne'e halo ona sensibilizasaun ruma ka lae? Durante ami halo kona-ba sensibilizasaun, ami bá iha munisípiu sira, inklui ho iha parte asédiu seksuál, no mós kona-ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, ba iha munisípiu, i ami-nia hanesan alvu target sira liuliu ba iha área rurál sira, iha suku aldeia sira. Ne'ebé maka agora daudaun ami la'o hela, mana. Ya. Ita mós hatene katak Casa Vida hanesan be organizasaun ida ne'ebé durante ne'e mós be fó atendimentu ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé sai vítima husi be prátika violasaun seksuál, no mós violénsia doméstika. I karik bele esplika uitoan ita-boot sira ne'ebé servisu atendimentu ba vítima sira-ne'e ne'e oinsá? Ya, tanba Casa Vida nu'udar hanesan uma mahon ida ne'ebé maka alternativu ikus liu wainhira atu asegura labarik vítima sira ou feto sira iha ami-nia fatin. Entaun ami simu sira husi dalan referál hanesan husi MSSI, polísia, Alfela no VPU. I wainhira durante sira hela iha uma mahon, atendimentu liuliu ne'ebé maka ami fó asisténsia ba sira liuliu iha parte saúde fíziku ninian, tanba sira mai ho kazu, entaun dala ruma ho saúde fíziku ne'ebé maka ladún di'ak, entaun Ami iha klínika, ami mós iha enfermeira no parteira espesífiku ne'ebé maka atu tau matan, i liuliu ami mós iha parte kona-ba fó asisténsia saúde, fó asisténsia kona-ba psikolojia ninian. Tanba sira akontese ho kazu hanesan ne'e sira iha trauma ne'ebé maka barak, entaun ami-nia fokus liuliu oinsá sira atu bele rekupera fila fali iha parte saúde fíziku no mós iha emosionál nian. Sin, Casa Vida rasik nia estabelese iha sá tinan no agora halo ona tinan hira? Ami Casa Vida harii iha dia 8 de março iha 2008, i agora daudaun ami halo ona ba tinan 16. Entaun be eziste kleur ona, eh? Sin. Se eziste kleur ona signifika katak ita-boot sira ne'ebé servisu mós be durante ne'e la'o sira. Agora ita ko'alia kona-ba vítima sira ne'ebé daudaun iha Uma Mahon Casa Vida ninian. Vítima sira ne'e maioria ho kazu saida? Vítima ne'ebé maka hela iha ne'ebá, maioria ho kazu ne'ebé maka ho abuzu seksuál. Abuzu seksuál. Sira ne'e ho idade hira-hira ka? Sira husi idade 7, tinan 7 to'o 18 anos. Husi be idade hirak ne'e, iha ka lae balun mós mai ho status ne'ebé mane abandona sira, balu ho be status grávida hela ka oinsá? Sira ne'ebé mak mai kona-ba mane abandona la iha, maibé tanba sira hetan abuzu ida-ne'e sira mai ho isin-rua, i depois maka sira partus iha ne'ebá. I agora daudaun, husi Janeiru to'o iha agora, ami Casa Vida tau matan ona ba feto ho labarik sira hamutuk 50 pessoas. 50 pessoas. Sin, 50 pessoas. Entaun sira ami durante ne'e ami halo ona reintegrasaun fila fali ba família ho ami-nia parseiru sira hamutuk na'in-sia, no agora daudaun sira hela iha Uma Mahon hamutuk 41 pessoas. Ida-ne'e be se be hela iha Casa Vida, ativu hela? Sin, ne'e ativu hela iha Casa Vida, inklui ho bebé na'in-ualu. Bebé na'in-ualu? Sin. Bebé na'in-ualu ne'e moris duni iha Casa Vida? Sin, tanba sira isin-rua mai, tanba hetan abuzu entaun isin-rua, i sira mai hela iha ne'ebá, i ami fó asisténsia, fó atendimentu ba sira, entaun sira partus bebé moris iha Casa Vida. Vítima sira-ne'e, sira-nia prosesu be molok mai iha Casa Vida ne'e, ne'e oinsá? Prosesu ne'ebé maka durante mai, antes mai to'o iha Casa Vida, ida-ne'e primeiru tenke bá rejistu kazu ne'e iha polísia, i no mós ami bá iha Alfela, sira Alfela sira presiza, tanba sira mak sai hanesan nu'udar asisténsia legál ba feto ho labarik, entaun sira iha ne'ebá depois sei akompaña bá iha PRADET, iha PRADET bá halo ezaminasaun forénsiku, i iha ne'ebá wainhira husu família ka ema ne'ebé maka akompaña vítima sira, se sira sente dehan la seguru wainhira atu fila fali ba sira-nia fatin, entaun sira halo referral bá hela iha Uma Mahon Casa Vida. Husi na'in hira ne'ebé ita-boot sira halo ona atendimentu, fó ona atendimentu, no sira konsege rekupera ona, ne'e hira karik ida ne'ebé konsege rekupera no reintegra ba iha komunidade? Labarik hotu-hotu ne'ebé maka hela iha ami-nia fatin, tanba ami hanesan tau matan espesífiku liu ba sira no hanesan kuidadu liu iha parte kona-ba emosionál ninian, entaun terapia psikolojia. Entaun ba sira hotu ne'ebé maka hela iha ne'ebá ami iha etapa ne'ebé maka tuir kona-ba prosesu terapia. I durante loron tolu ou semana ida sira presiza deskansa, hakmatek, ba hanesan halo adaptasaun ba iha Uma Mahon, i wainhira nia halo ona adaptasaun di'ak ami presiza lori nia ba terapia psikolojia. Entaun wainhira iha ne'ebá se iha avaliasaun ne'ebé maka hanesan nia hanesan ho emosionál ne'ebé maka ho grau ne'ebé maka aas uitoan, entaun ami tau hanesan semana ida ba dala rua. I se semana rua dala ida kontinua avaliasaun, se hotu-hotu di'ak, entaun dala ruma semana ida dala ida, ou semana rua dala ida, ou fulan ida dala ida. Se kuandu liu ona etapa sira-ne'e hotu, entaun sira fulan ida dala ida, signifika katak sira-nia emosionál sira komesa hetan rekuperasaun. Entaun, antes to'o sira iha reintegrasaun fila fali ba família, signifika katak labarik hotu ne'ebé mak sai husi Casa Vida sira hetan rekuperasaun iha parte kona-ba emosionál ka trauma ninian, kuaze 98%. 98%. Sin. Signifika katak be porsentu ki'ik maka se be sira, ita-boot sira halo servisu di'ak durante ne'e, loos ka lae? Além de ita-boot sira halo be atendimentu ba iha be vítima sira liuliu ne'ebé maioria ho idade be sei menoridade hotu. Iha ka lae problema prinsipál ne'ebé Casa Vida enfrenta liga ho be atendimentu ba iha vítima sira-ne'e, liuliu bainhira sira foin tama ne'e? Ya, tanba sai hanesan dezafiu boot ne'ebé maka ami hasoru, liuliu iha parte, la'ós iha kona-ba parte emosionál nian, maibé iha mós kona-ba fó asisténsia saúde fíziku mós. Tanba sira hanesan mai foufoun, sira moe, sira ta'uk, tanba ho situasaun ne'ebé maka akontese. Entaun, ami nu'udar Casa Vida, nu'udar funsionáriu sira hotu ne'ebé maka apoiu ba iha sira, ami presiza oinsá atu hakbesik ami-nia an ba sira atu sira hanesan halo sira sai hanesan amizade, sai belun, i wainhira sira hanesan sente hakmatek ka nyaman ona ho ita, i depois maka ami hahú ho terapia psikolojia, no mós fó atendimentu kona-ba saúde fíziku. Tanba dala ruma dezafiu ne'ebé maka ami hasoru, entaun liuliu sira mai foufoun, sira lakohi atu nakloke, loke sira-nia an, hanesan difisil liu atu fó atendimentu. Maibé to'o agora hanesan grasa ba Na'i, tanba labarik hotu-hotu ne'ebé mak hela iha ne'ebá, mezmu ke prosesu hahú difisil, maibé wainhira sira halo adaptasaun, komesa koñese, komesa hatene, sira hotu-hotu hanesan halo kolaborasaun, entaun sai furak, rezultadu sai furak liu. Sira, vítima sira kuandu hela iha uma mahon ne'e, ne'ebé presiza tempu fulan, tinan ou semana? Kleur liu ne'e, to'o fulan ka tinan ka? Tanba kleur liu, labarik sira mak hela ami-nia fatin balun to'o tinan 4. Ya, balun to'o tinan 5, balun tinan 3. Tanba bazeia ba iha sira-nia prosesu kazu ne'e, tanba kleur liu. Entaun dala ruma sira la seguru, fatin la seguru ba sira atu fila. Maibé hanesan iha karta referral ne'ebé maka hanesan husi MSSI halo, sira presiza hela fulan 6. Entaun, mezmu ke sira tau dehan fulan 6, maibé ida-ne'e la akontese, tanba ami nu'udar uma mahon ne'ebé maka fó asisténsia diretamente ba sira, ami mak hatene liu ne'e, kona-ba sira-nia kondisaun, kona-ba sira-nia emosionál, tanba wainhira sira vítima ona mai ami-nia fatin, ami mós, ami nu'udar parseiru inklui ho sira, ami hakarak ne'e, wainhira sira sai atu labele hetan fila fali abuzu dala ida tan, labele sai fila fali vítima ba dala segundu. Ho razaun ida-ne'e ami kontinua avaliasaun, ami servisu hamutuk, koko ami ko'alia atu bele komprende kona-ba labarik ninia hakarak ka ninia presiza. Entaun, kuandu wainhira ami iha ona, ami halo enkontru, ami ko'alia katak labarik ne'e labele, entaun ami respeita labarik sira-nia desizaun, mezmu ke regras, maibé ami presiza respeita labarik sira-nia desizaun, inklui ami mós presiza hatene sira-nia estandar emosionál ka trauma ne'e iha ne'ebé. Hanesan. Signifika katak ita-boot sira mós be Casa Vida la servisu mesak. Klaru. Sin, klaru. Presiza be, saida, tanba ohin mós dehan be MSSI. Iya, MSSI, depois be, saida, Alfela, terapia mós, halo terapia. Entaun iha be psikiater ruma ka? Sin, klaru. Ami Casa Vida iha doutór espesialista ida, nia husi Brazil. Ne'ebé maka nia sai voluntáriu, komesa husi 2017. I to'o agora nia hanesan nu'udar ema voluntáriu, ne'ebé maka loroloron iha ne'ebá atu fó terapia psikolojia ba labarik sira. I ida-ne'e mós la'ós ba labarik sira de'it, maibé mós ba iha staff karik presiza, i no mós ba família husi labarik sira, tanba kazu hanesan ne'e, dala ruma família sira la simu, la prontu, entaun ami mós oferese ba família sira atu bele hetan atendimentu terapia, no mós ami loke ba iha parte públiku ba komunidade sira, se karik hanesan sira presiza, bele halo ajendamentu, atu nune'e ami bele organiza doutór psikolojia ninia tempu atu bele hetan atendimentu. Entaun be, saida, staff TV mós atu bá hotu. Sin. Oke, ita nafatin ba iha be vítima sira-nian, iha ka lae, bainhira kuandu vítima sira-ne'e tama mai, ida foufoun tama mai, sira be rebelde uitoan, katak berontak uitoan, katak sira lakohi hela iha uma mahon ne'e. Se kuandu ida-ne'e mak akontese karik, hanesan staff iha be uma mahon ne'e ne'e, meiu saida mak ita-boot sira uza hodi hakalma sira? Ya, tanba wainhira sira mai otomátiku katak sira, tanba sira ho idade ki'ik, dala ruma sira lakohi atu dook husi família, i lakohi atu hela iha uma mahon. Maibé ami nu'udar parte parseria, ami nu'udar staff, nu'udar Casa Vida, ami presiza koko ko'alia ho sira, ami baibain fó tempu ba sira. Ita bele koko atu hela semana ida hanesan ne'e, ou loron rua, loron tolu, baibain semana ida. Se ita sente la konfortavel atu hela iha ne'e, ami bele komunika fila fali ho ami-nia parseiru sira atu bele halo prosesu. Entaun, maibé se kuandu wainhira liu semana ami presiza follow up. Baibain loron tolu ami bá follow up. Katak oinsá ita sente di'ak ka lae, iha uma mahon, hakarak ka lae hela, hanesan. Tanba ne'e hanesan sai maneira ida ne'ebé maka atu ho sira katak labarik sira bele sente katak, oh, iha ne'e mós ha'u hanesan staff sira, ema sira ne'e menghargai ha'u, ha'u-nia desizaun. Entaun sira bele sente hakmatek katak la'ós hela iha ne'e atu selamanya, maibé iha tempu ne'e mak sira hela iha ne'e i depois sira fila fali. Entaun maneira sira mak ami uza ba labarik sira fó tempu uitoan, se sira toman ona, entaun bele hela, entaun etapa sira-ne'e atu aproveita ba sira hela, atu kontinua halo terapia ba sira, ba bele sira komprende katak razaun saida mak ita hela iha uma mahon. No hela uma mahon la'ós hela to'o remata, maibé loron ida ita sei fila atu Bainhira rekupera loos ona, iya. Ko'alia kona-ba nafatin iha be vítima sira-nian. Labarik sira be hela iha uma mahon Casa Vida ne'e, ne'e maioria husi munisípiu ne'ebé? Husi munisípiu be 13 munisípiu ou be 14 munisípiu iha hotu ka, ou iha Dili de'it ka, ou oinsá? Ya. Casa Vida ninia baze só iha Dili de'it. Maibé ami simu labarik sira hotu-hotu iha 13 munisípiu, inklui RAEOA. Sin, agora daudaun sira kuaze hamutuk husi munisípiu 10 mak hela iha ami-nia fatin. Casa Vida. Sin, ida barak liu Dili. Entaun Dili barak liu. I tuir sira Ermera, Baucau, sira hela iha ne'ebá. Labarik sira ne'ebé hela iha be uma mahon ne'ebá ne'e, sira hetan abuzu seksuál ne'e, ne'e husi sé? Konforme Casa Vida ninia akompañamentu no hatene. Ba sira ne'ebé maka agora daudaun ba Casa Vida fó atendimentu, sira ema ne'ebé maka halo abuzu ba labarik sira, sira barak liu hanesan husi viziñus, i balun husi sira-nia namoradu. Namoradu. Sin. Balun viziñus barak liu, ou tiu, i agora daudaun ne'ebé maka hanesan barak uitoan hela iha ne'ebá, dala ruma ema hanesan servisu ba hanesan badain sira, servisu iha sira-nia uma karik ou hanesan ne'e, entaun sira mak halo fila fali abuzu ba labarik sira. Iha ka lae labarik sira ne'ebé hetan tiha abuzu seksuál, depois be sira-nia kazu ne'e ne'e lori to'o ita-boot sira akompaña, lori to'o iha tribunál no hetan ona desizaun iha tribunál? Kona-ba parte legál ida-ne'e barak, tanba ami hanesan ohin ha'u ko'alia katak ami la servisu mesak, servisu ALFeLa, inklui ho Ministériu Públiku, no to'o tribunál, entaun ami nu'udar parseria, ami servisu hamutuk, hodi akompaña sira-nia prosesu kazu to'o iha tribunál, no balun suspeitu, arguidu sira tama ona ba iha prizaun, i balun kontinua prosesu nia laran. Hakarak hatene be númeru kazu hirak ne'ebé suspeitu, autór ne'ebé konsege tama ona prizaun ne'e, ne'e na'in hira mak konsege tama prizaun ne'e? Tanba agora daudaun sira hela iha ami-nia fatin hotu-hotu foun, sira balun mai tinan kotuk, mai fulan ida-ne'e, entaun seidauk iha, maibé sira ne'ebé maka antigu, sira hamutuk na'in lima. Na'in lima. Sin, na'in. Ne'ebé autór tama duni be prizaun. Sin, autór tama tiha ona iha prizaun, i sira seluk kontinua iha prosesu. Tanba sira iha ona, entaun ami halo, tanba suspeitu sira iha ona ne'e, entaun ami halo prosesu reintegrasaun ba família. Loos duni. Karik balu mós lakohi be fila ba sira-nia uma, bainhira, mezmu ke sira rekupera tiha, tantu iha be emosionál, tantu iha be psikolojikamente, ka halo nu'usá ida-ne'e? Balu hakarak, ha'u hakarak hela de'it iha be uma mahon ona. Iha, mas iha barak ne'ebé maka sira, tanba sira simu atendimentu iha li'ur la hanesan iha nu'udar uma mahon. Entaun sira balun ko'alia dehan, oh, ami lakohi fila, hakarak iha ne'e, maibé ami mai ho misaun, vizaun ida ne'ebé maka hateten katak Casa Vida ne'e fatin ba temporáriu atu hela. I wainhira sira hahú mai ami esplika tiha ona ba sira, inklui sira-nia família sira katak ita hela iha ne'e hela temporáriu. Wainhira ita rekupera nia parte saúde fíziku, emosionál, no ita-nia kazu remata, ami sei halo reintegrasaun ba parseiru sira hotu ne'ebé maka akompaña ita mai, hanesan. Sira be, labarik sira durante hela iha uma mahon ne'e sira halo atividade saida de'it? Ou sira be loroloron mak han toba, han toba ka, ou atividade seluk ne'ebé husi parte Casa Vida be fasilita sira? Atividade ne'ebé maka ami nu'udar Casa Vida oferese ba labarik sira iha ne'ebá, tanba dala barak ema hanoin, iha uma mahon ne'e paling sira bá toba, la halo buat ida, hanesan ne'e. Tanba ami nu'udar uma mahon, ami oferese treinamentu barak liu ba labarik sira. Iha parte ida ami oferese kona-ba edukasaun formál, Tanba mezmu ke ho kazu ne'e maka akontese sira, maibé sira kontinua iha direitu atu ba eskola. Asesu ba iha eskola SD, SMP, SMA, depende ba iha sira-nia grau ne'ebé mak sira mai. Sé mak selu, sé mak selu? Ida-ne'e husi parte MSSI maka responsavel hodi selu sira-nia eskola kona-ba ida-ne'e. I no mós sira iha ne'ebá ami fó oferese treinamentu kona-ba life skill, abilidade ba moris, hanesan iha treinamentu kona-ba salon, halo fuuk, halo ain, ida-ne'e. I no mós kona-ba suku, alfaiate, ida-ne'e. No mós ami iha bakery kona-ba cooking class nian. Entaun bá-te'in hahán lokál, no mós internasionál, no mós ami iha mós kona-ba bakery, halo dosi, ida-ne'e ninian maka ami halo. No mós iha kursus kona-ba edukasaun non formál, ne'ebé maka ami oferese fó treinamentu ba sira iha língua inglés, portugés, no mós komputadór. Wow, furak entaun. Ne'ebé be vítima balu ne'ebé agora be pernah hela, maibé nia be sai tiha ona, nia iha skill. Ne'ebé mezmu ke nia molok tama ne'e, nia sai vítima no halo nia ta'uk uitoan, maibé ikus mai nia hetan buat furak, hodi be aumenta ninia abilidade, ninia kapasidade. Fila fali ba iha labarik sira ne'ebé eskola ne'e, balu to'o eskola to'o SD, SMA, ou balu mós to'o universidade iha ka lae? Tanba sira ne'ebé mak to'o universidade, tanba ami la iha, la'ós la iha tempu, maibé ne'e ami la konsege kontrola tanba oráriu ne'ebé maka tama sei diferente ho ne'ebé maka eskola hanesan normál. Entaun, se wainhira se sira bá ona iha universidade, ami koko tuur hamutuk hodi halo aprosimasaun ho família, ho ami-nia parseiru sira mak ohin ha'u temi, ami tuur atu buka dalan. Se labarik ne'e hakarak atu kontinua nia universidade, mezmu ke kazu seidauk remata, ami tenke halo enkontru atu bele foti desizaun, solusaun, bazeia ba ninia hakarak. Maibé se kuandu nia ko'alia, oh, mezmu ha'u remata SMA, maibé tanba ha'u-nia kazu seidauk hotu, ha'u hakarak kontinua iha ne'e, atu hein prosesu, ami respeita sira-nia desizaun. Entaun, desizaun hotu-hotu ne'ebé maka ami halo ba labarik sira, ami sempre hamutuk ho parseiru sira atu halo diskusaun ba iha sira-nia situasaun. Ko'alia kona-ba be atendimentu ba iha labarik, tanba ida-ne'e, be vítima sira-ne'e, ninia karakter, ema ida ba ema ida ninia karakter ne'e be diferente, loos ka lae? Entaun, se nune'e staff sira ka funsionáriu husi Casa Vida rasik mós be presiza formasaun ida. Iha ka lae formasaun espesífiku ba iha be staff ne'ebé fó atendimentu ba vítima sira-ne'e? No formasaun saida? Loos, formasaun ne'ebé maka ami sempre simu kona-ba formasaun akonsellamentu, oinsá fó terapia ba labarik, ami sempre simu husi ami-nia parseiru, husi TAF, The ASE Foundation. Ami sempre simu sira-ne'e, no mós ami nu'udar Casa Vida, ami mós iha polítika internál, no mós iha matadalan balun ne'ebé maka ami nu'udar organizasaun iha, entaun ami fó treina ba sira, i ami iha polítika sira ne'ebé maka presiza fó iha refreshment training, iha fulan tolu, fulan haat dala ida, atu nune'e kontinua fó refreshmentu ba sira para sira kontinua hatene oinsá atu fó atendimentu di'ak ba labarik sira. Daudaun ne'e ne'ebé staff na'in hira, funsionáriu Casa Vida na'in hira mak be halo atendimentu ka be halo servisu iha be uma mahon Casa Vida ne'e? Agora daudaun iha uma mahon ne'ebé maka direta ho labarik sira, hamutuk na'in neen. Oh, na'in neen. Ne'e la konta ho psikologia sira, la konta ho ema ne'ebé maka iha Ne'e puru be, ne'e puru funsionáriu ne'ebé fó atendimentu ba, fó atendimentu ba labarik sira, tanba ami iha ne'ebá iha uma tolu, entaun ami staff tolu presiza iha loron, staff tolu presiza iha kalan. Inklui mós fim de semana, sábadu, domingu, no mós loron feriadu. Ami hanesan halo rotasaun. Rotasaun. Sin, halo rotasaun ba ida-ne'e, tanba se ami labele husik sira mesak atu ne'e. Entaun asegura sira-nia seguransa, entaun ami la husik sira, entaun ami halo rotasaun, i ami-nia staff sira iha tama, na'in tolu tama loron, na'in tolu tama kalan. Entaun ami la husik sira abandona. Agora oinsá ita-boot sira-nia be, tanba ha'u fiar katak Casa Vida labele servisu mesak hodi fó atendimentu ba iha vítima ne'ebé maioria ho idade menoridade, idade sei joven sira-nian. Durante ne'e sé mak be sai doadór ba iha Casa Vida ne'e rasik? Iha parte doadór ninian, iha ita-nia rai-laran, sira husi MSSI, sira responsavel liu ba iha programa Uma Mahon ninian. I inklui mós ami iha programa ne'ebé mak kona-ba parte reintegrasaun no komu, no mós kona-ba prevensaun, ami iha doadór husi rai-liur, husi Switzerland, ne'ebé mak bolu dehan DIMES, sira tau programa ida-ne'e, no mós agora daudaun ami mós iha doadór foun, ne'ebé maka husi Polish ID, ne'ebé maka sira agora suporta ami ba fulan neen, ida-ne'e halai liu ba programa kona-ba iha parte saúde fíziku no emosionál ninian, entaun ami ba distritu, atu oinsá ko'alia kona-ba kuidadu sira-nia an ho di'ak, oinsá moris saudavel iha sosiedade. Iha ka lae durante be vítima sira iha hela iha Uma Mahon ne'e, suspeitu sira, ou autór sira mai buka sira ka oinsá, problema sira hanesan ne'e iha ka lae? Uluk tinan hira liubá, ida-ne'e mai maibé la'ós suspeitu. Balu mai to'o iha odamatan maibé, ami tanba ami-nia fatin ne'e hanesan fatin protesaun. Tanba ami Uma Mahon iha fatin seluk, iha fatin seguru, eh? Tanba ne'e fatin seguru, ami office ne'e iha diferente. Entaun, hotu-hotu, ema hotu ne'ebé mak mai sempre iha eskritóriu, depois mak ami bá, tanba ne'e fatin konfidensialidade. Entaun, mezmu ke sira mai, ami presiza hatene klaru sé mak ita, ita iha ligasaun ho saida, ho sé, ami tenke hatene klaru ninia background detallu. Ami la liga ho be vítima ne'e. Liga ho vítima ne'e. I mezmu ke dala ruma sira bele bosok katak, oh, ha'u família, maibé ami tenke haree mós ami-nia regulamentu iha ne'ebá, katak família ne'ebé mak wainhira lori labarik mai sira asina kona-ba hanesan karta autorizasaun ne'ebé maka iha ami-nia organizasaun. Entaun karta ida-ne'e hakerek iha laran ema sé mak bele mai vizita, ema sé mak labele. Entaun ami foti ho sira-nia dokumentus kona-ba hanesan karik iha eleitorál ka BI, ami tenke attach hamutuk, wainhira ema ne'e mai mezmu ke nia ko'alia dehan, oh, ha'u hanesan família, ha'u nu'udar tiu, maibé ami nunka fó sira lisensa atu tama. Tanba ida-ne'e sai regras ne'ebé maka'as liu iha Casa Vida, atu labele tau ami-nia organizasaun iha risku, inklui mós labarik sira iha risku. Sin. Iya. Entaun be problema prinsipál la iha, liga ho be vítima sira, autór sira mai. Sin, la iha. To'o agora la iha. Agradese ba Na'i, tanba la iha. Agradese Maromak, iya. Oke. Loos ona, ita-boot sira mós hanesan ohin saida, além de fó atendimentu, no mós fó treinamentu hasa'e sira-nia abilidade, sira-nia kapasidade oinsá maka bele hadi'a sira ninia moris futuru, bainhira sira reintegra ba iha komunidade. Konforme ita-boot sira ninia akompañamentu, monitorizasaun ba iha vítima sira ne'ebé depois de rekupera no reintegra, sira balun keta be susesu, konsege hetan susesu liuhusi abilidade ne'ebé sira aprende, sira hetan iha Uma Mahon ne'e? Ko'alia kona-ba susesu, sira susesu barak. Tanba to'o agora daudaun la iha labarik vítima ida ne'ebé mak ami reintegra atu sira fila fali mai ko'alia dehan, oh, ha'u akontese hanesan, nunka iha. Tanba durante sira iha Uma Mahon ami prepara sira atu oinsá wainhira fila fali ba iha li'ur atu bele prevene violénsia karik akontese iha futuru. I no mós treinamentu sira durante ami oferese ba sira, sira sempre sai susesu tanba iha balun ne'ebé mak ami entrega, se sira iha foho, entaun la fila fali mai Dili, entaun la iha, maibé sira ne'ebé maka fila fali mai iha Dili, ne'ebé maka durante ne'e treinu sai hanesan ema profisionál ida, entaun se ami oferese fatin ba sira, sira mai fila fali sai treinadora iha ami-nia fatin iha Café Aroma, restaurante, mai fila fali iha ne'ebá, balun mai fila fali suku, mai fila fali iha salaun. Entaun ita-boot sira uza fali be rekursu ne'ebé ita-boot sira rasik prodús ne'e, ne'e. Sin, ami uza fila fali sira atu sira bele kontinua nafatin sira-nia abilidade atu ne'e, skill ne'ebé sira skill ne'ebé mak sira iha, kontinua atu aplika. Entaun sira mai fila fali staff iha ne'ebá, hanorin ka fó treina fila fali ba ninia kolega sira ka vítima sira seluk ne'ebé maka mai. Sin, maibé konforme ha'u akompaña be sira vítima sira husi ne'ebá, depois de sira rekupera no sira reintegra, balu mós sai staff iha ne'e, i depois balu mós be ho skill ne'ebé portugés, inglés, ne'e ita labele duvida. Sin, klaru, tanba sira loroloron iha ne'ebá. Entaun ne'e la duvida. Skill sira ne'ebé mak durante sira hetan iha ne'ebá, ami fiar katak la presiza duvida, tanba sira fila fali mai, ami kontrata sira, sira kontinua servisu iha ne'ebá. Karik balu mós be tuir ita-boot sira-nia akompañamentu balu mós, depois de sira be sai tiha husi ne'ebá, hetan servisu di'ak iha fatin di'ak ka oinsá, iha ka lae? Vítima balun. To'o vítima balun ne'ebé maka ami tanba ami, oin baibain ami reentrega, ami iha tinan ida ba atu kontinua monitorizasaun ba sira, katak sira, oinsá sira-nia kondisaun wainhira sira reentrega fila ba família. Se iha ne'ebá sira ami baibain ami monitorizasaun durante tinan ida, se sira ko'alia katak, oh, ha'u bele ona hanesan moris independen, i agora moris hotu-hotu di'ak, la iha ida ne'ebé maka atu ameasa hotu-hotu di'ak, entaun ami taka kona-ba ami-nia parte kona-ba monitorizasaun durante tinan ida. Oh, tinan ida, depois de sira be reentrega. Sin. Maibé kuandu wainhira durante tinan ida ami kontinua halo monitorizasaun, maka sira dehan, oh, ha'u presiza nafatin imi-nia apoiu, entaun depende ba sira-nia situasaun. Sin, entaun depende ba sira-nia situasaun, entaun ami kontinua fó monitorizasaun. Maibé iha durante ami kolega malu husi média sosiál, sira ami haree sira balun barak, ne'ebé maka agora daudaun iha rai-li'ur, iha Portugal, buka servisu, entaun ida-ne'e sai furak tebes tanba sira la para ho buat ne'ebé maka durante Casa Vida, maibé abilidade, skill ne'ebé maka sira iha, sira hanesan kontinua dezenvolve hodi bele hetan servisu, ida-ne'e sai furak tebes. Entaun ida hanesan parte ida be susesu ne'ebé Casa Vida atinje, tanba la'ós atende ba emosionál de'it, fizikál nian de'it, maibé mós kona-ba sira-nia vida espirituál mós, i depois sira-nia hanesan buka ida treinamentu fó be life skill ba sira, i ikus mai sira mós bele be halo netik buat ruma bainhira sira reentrega ba ida-idak nia fatin. Mas iha ka lae, iha balun, vítima balun, depois de reentrega ba sira-nia família ka ba iha komunidade, maibé hetan fali be abuzu seksuál husi li'ur ne'e ne'e. Iha ka lae, depois sira nia tama fali lae? To'o agora daudaun la iha. La iha ne'e mak ha'u dehan ida-ne'e sai susesu ne'ebé maka servisu Casa Vida halo. Tanba ne'e la, to'o agora la iha ida ne'ebé maka hanesan. Tanba Casa Vida, Uma Mahon ne'e hamriik hamutuk ho Casa Vida ka be Uma Mahon ketak, Casa Vida ketak? Casa Vida harii depois. Uma Mahon harii depois de Casa Vida. Uma Mahon ho Casa Vida ida de'it. Ida de'it. Sin, naran maka Casa Vida, iha okos iha departamentu ketak-ketak ne'ebé maka ami iha. Oh, signifika katak Uma Mahon ne'e mós be hafoin estabelese Casa Vida, Uma Mahon mós estabelese kedan. Hamutuk ida de'it. Hamutuk ida de'it, ida de'it. Sin. Ya, ezemplu hanesan Foco Pers, Foco Pers ne'e mós hanesan ne'e hotu be harii mós Uma Mahon ne'e. Uma Mahon Casa Vida ne'e naran saida, nafatin Casa Vida ka ou? Uma Mahon Casa Vida ne'e nafatin Casa Vida, ami baibain bolu Centro de Cuidado Casa Vida. Centro de Cuidado Casa Vida. Centro de Cuidado à Criança Casa Vida. Entaun, uma fó protesaun ba labarik. Ba labarik. Entaun labarik, semo vítima labarik de'it, eh? Sin, labarik husi zero. Ema adultu lae. Lae. Se karik nia vítima? Baibain iha ne'ebá, ida ne'ebé maka adultu, ou dala ruma kategoria ema ne'ebé maka halo violénsia doméstika, ami baibain bolu hanesan kazu espesiál. Tanba sira se ami baibain simu referral hanesan ezemplu, karik inan ne'e mós iha risku, oan ne'e mós iha risku, entaun ami labele fahe sira atu ida hela iha parte seluk, ida la iha. Entaun ami presiza tau sira hamutuk, i ami simu tau iha ami-nia fatin. Entaun ami baibain bolu ne'e kazu espesiál. Kazu espesiál. Entaun iha, iha. Iha. Ami durante tau matan ba sira. Ne'ebé maka ema adultu depende ba kazu ne'ebé hanesan ohin ha'u ko'alia. Depende ba risku kazu ne'ebé maka nia iha. Ne'ebé nivel grau, ne'e, grau risku ne'e, ne'e. Sin, será que ida-ne'e risku ne'e afeta ba inan de'it? Se oan lae, entaun ami servisu hamutuk ho mós Foco Pers sira, entaun sira refere ba iha ne'ebá. I se risku ba impaktu ba oan ho inan hotu, entaun depende ba desizaun ne'ebé maka hamutuk ho MSSI sira, i sira refere ba ami-nia fatin. Problema prinsipál ne'ebé durante ne'e Casa Vida enfrenta, i liuliu ba Uma Mahon ninian. Mak saida i oinsá mak ita-boot sira bele rezolve problema hirak ne'e? Kona-ba problema prinsipál ne'ebé maka hanesan atu akontese iha Uma Mahon durante ne'e la iha, maibé só problema liu maka ida kona-ba, tanba hanesan ha'u ko'alia katak ami Uma Mahon 24 horas ne'e presiza, mezmu feriadu, fim de semana, presiza ema. Só ke problema liu mak la iha orsamentu atu selu ba iha ami-nia funsionáriu sira ne'ebé maka, sira ne'ebé overtime, eh? Sin, tanba ne'ebé maka feriadu mós nafatin halo servisu. Klaru. Ne'e la iha, entaun, maibé ami agradese tebes ba ami-nia staff sira, ha'u agradese tebes ba ami-nia ekipa sira, tanba mezmu ke la iha overtime, ba hanesan osan, maibé sira hatene katak sira mós nu'udar inan, nu'udar ema, sira mai ho vizaun ne'ebé maka hanesan organizasaun nian, hakarak atu tau matan no fó protesaun, hakarak atu serve duni ba labarik sira. Entaun sira la ezije ba ida-ne'e tan. Entaun sai hanesan bensaun boot ba organizasaun Casa Vida. Sin, ita-nia mensajen ba iha komunidade, i liuliu ita-nia sosiedade ne'ebé durante ne'e seidauk iha koñesimentu loloos kona-ba saida maka violénsia bazeia ba jéneru, oinsá maka parseiru mane sira bele respeita mós ba iha direitu feto ninian, hodi asegura malu. Ha'u-nia mensajen badak ba kolega feto maluk sira, ba labarik sira iha Timor-Leste, karik imi seidauk iha koñesimentu ka dala ruma imi iha ona koñesimentu balun, maibé dala ruma akontese kazu ruma ho imi, imi la brani atu ko'alia, karik husi agora presiza hamriik brani atu ko'alia, tanba iha ema barak ne'ebé maka iha ne'e, ho ami-nia parseiru barak ne'ebé maka iha ne'e atu luta kona-ba ita-nia direitu, atu bele oferese fatin seguru ba imi, karik imi presiza. Entaun, importante liu maka imi presiza hamriik i brani atu ko'alia sai buat ne'ebé maka akontese ho imi. No se karik iha komunidade ka iha imi-nia distritu sira, karik imi presiza hakarak atu hatene liu kona-ba oinsá atu fó prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, bele liga ba ami Casa Vida ninia númeru 77352345, ami prontu atu bele fasilita informasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ba ita-boot sira-nia komunidade ka, ba iha igreja ka, ba iha eskola sira. Mensajen ba iha be parseiru mane sira, tanba iha feto iha mane, i depois be maioria kazu ne'e mosu tanba be kauza husi suspeitu ne'e mane hotu, oinsá maka sira bele respeita mós feto hanesan kriatura Maromak ninian, hanesan mós, bahasa Indonesia dehan penolong ba mane sira ninian, hodi bele minimiza, hodi bele halo redusaun ba iha kazu violénsia bazeia ba jéneru, inklui mós ba asédiu seksuál ninian, no mós ba iha violasaun seksuál, violénsia doméstika, abuzu seksuál sira. Faz favor. Mensajen ba mane sira, kolega mane ka ba hotu-hotu ne'ebé mak iha ita-nia rain ne'e, tanba agora daudaun, nu'udar nasaun Timor-Leste, iha mós lei barbarak ne'ebé maka fó protesaun ba feto sira, la'ós ba feto de'it maibé mós ba mane hotu. Entaun kuidadu ho ita-nia asaun, ho ita-nia atitude ne'ebé maka ita halo, tanba mezmu ke dala ruma imi hanoin dehan simples, maibé ida-ne'e bele sai impaktu ne'ebé maka ladún di'ak ba imi-nia moris, tanba imi bele simu konsekuénsia ne'ebé maka bele mós hapara imi-nia futuru. Entaun kuidadu ho hahalok ne'ebé maka imi halo. Molok be saida, mas ha'u hakarak husu uitoan, tanba hahalok, ohin be mana Zera dehan hahalok, ne'e kuidadu hahalok. Tanba dala barak públiku la hatene hahalok ne'ebé kategoria ba tama iha be asédiu seksuál ne'e maka oinsá ne'e, ne'e? Iya. Hahalok sira ne'ebé mak hanesan tama iha parte asédiu seksuál, ita nu'udar mane, labele fasil naran karik haree ema isin di'ak karik, labele ko'alia, oh, ita seksi, ita, ui, ita-nia isin parte espesífiku ida-ne'e, ui, gaya loos. Entaun, labele ko'alia kona-ba lian negativu iha parte feto nia isin-lolon, tanba isin-lolon ne'ebé maka ami nu'udar feto iha, ida-ne'e Maromak mak halo. Entaun, favór respeita ami nu'udar feto maluk sira, tanba ami nu'udar feto maluk mós hanesan nu'udar imi-nia inan, nu'udar imi-nia feto, imi-nia kaben, entaun favór respeita no tau aas feto nia dignidade. Tanba feto ne'e ita hotu nu'udar Maromak ne'e, kriatura Maromak ne'e, entaun presiza respeita malu. I labele naran koko atu ko'alia arbiru, tanba ita nu'udar timoroan, dala ruma ida-ne'e ita sente hanoin ne'e simples ne'ebé mak ita halo, ou dala ruma mós ita hanoin katak, ah, ne'e di'ak hela. Maibé loloos hahalok ida-ne'e ladún di'ak, tanba ida-ne'e bele hanesan hamoe ema, ida-ne'e bele hanesan hatún ema nia dignidade. Entaun, favór, valoriza feto no respeita feto sira. Obrigada, mana. Dada lia furak loos. Sin, tanba ita mós hatene katak ita-nia komunidade barak mak seidauk iha koñesimentu loloos. Prátika asédiu seksuál mak hanesan ne'ebé dala barak de'it buat hakuak, hakuak ne'e, liuliu ba estudante sira, hakuak, maibé hakuak ida sein hakarak, entaun ida-ne'e tama ona iha prátika asédiu seksuál. Konkorda ka lae? Loos duni. So, ha'u mós fó hatene ba tanba ita agora mundu hanesan modernu liu, entaun dala barak ita hakuak ka hanesan ne'e dala ruma ema dehan normál. Normál. Maibé ha'u hakarak fó hatene ba maluk feto sira ka atu maluk mane sira, atu sé de'it mak halo atitude karik hakuak ka karik imi-nia isin-lolon sensitivu sira mak imi la sente seguru, imi la sente hanesan nyaman, la sente atu simu kona-ba sira-nia atitude, favór, tenke brani atu ko'alia. Labele nonook, tanba sira sei koko dala ida ona ita nonook, sira sei koko tan. Entaun, hahú husi sira koko primeiru, favór, labele ta'uk, maibé tenke hamriik, brani hodi ko'alia. Obrigada. Obrigada, mana. Iya. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hanesan ita-boot sira akompaña tiha ona, ita-nia dada lia ohin, ho ita-nia bainaka. Iha asuntu lubuk ne'ebé ita ko'alia kona-ba prátika asédiu seksuál ne'ebé durante ne'e buras, tantu iha servisu fatin, iha espasu públiku, iha eskola, iha kampus, no iha fatin ne'ebé de'it bele akontese. I tanba ida-ne'e, husu ba maluk sira, liuliu ba feto sira, nafatin brani atu ko'alia sai kona-ba karik imi balun sai vítima husi prátika asédiu seksuál ninian, i no mós husi prátika ba abuzu seksuál, violénsia doméstika, tanba ita iha ona lei, lei violénsia doméstika iha tiha ona, tanba atitude hirak ne'e ka hahalok hirak ne'e tama ona iha krime públiku ninian. Tanba ida-ne'e, nafatin brani katak imi la simu hahalok ne'ebé halo husi mane maluk sira. I nune'e mós mane maluk sira atu nafatin respeita feto sira, tanba feto nu'udar parseria mane ninian ne'ebé hori uluk kedan Maromak kria tiha ona. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia programa Bainaka Espesiál, hamutuk ho ha'u, Lita Zebelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.